Jane, er þið ljóst hvar vondir menn lenda þegar þeir deyja? Þeir fara til helvítis. Og hvað er helvíti, Jane? Geturðu sagt mér það? Það er hyldýpi undir jörðinni. Fullt af eldi sem aldrei slokknar. Og myndir þú vilja lenda þar og brenna til eilíðar? Nei. Jane! Jane! Ég er engin fugl. Ég er frjáls, óhóð vera og er sjálfráð allra minna gerða og ferða.